dajcie pozor, breaking news leci. Powiecie, niebywałe Hanysie, nie wiedziałem o tym, nie miałem pojęcia, to teraz ci tłumaczę. 14-16 marzec, IM w Katowicach, tam w środku, w centrum Katowic jest taki duży, srogi, taki epny kapelusz, taki hut. I to jest spodek katowicki, gdzie właśnie odbędzie się IM tegoroczny. Będą lole, starcrafty, będzie dużo ludzi, będzie dużo rzeczy, będą stanowiska, będzie wszystko. Będzie zabawa, będzie ten szwung, będą kobiety, wino, śpiew. Na może nie będzie, śpiewu też nie, ale oprócz tego wszystko będzie. Ja będą celebryci z tuby, pogoda będzie ładna, bo ja zamówiłem, będzie słońce grzało, nie tak jak ostatnio przy koksownikach. Tak więc 16 zapraszam, warto pojechać, szczególnie jak ktoś jak ja ma 20 minut autobusem. To tyle, maksimum treści, minimum czasu. Patrzcie tam jako.